Республикада ӧрттер сых парарынаң хорғыстығ пӧзік тимненістіг режим чарыдыл парған. Профилактика тоғызы прай город-аймахтарда иртірілче. Соох таа кӱннер турза, Таштыптағы ӧрт ӱзӱрҷең службаның тоғынҷылары чоннаң чарыдығлығ тоғыс апарарын тохтатпинчалар. Чурт ээлеріне турада ӧрт пасталыпса, сағба пирҷең тирігні алып турғыс саларға чӧп пирчелер. Турчатхан паазы 300 салковай. Тоғынча ікі батареядаң, полған на кізі аны пос кӱзінең турғызып алар. Ну, конечно, андағ ниме кирек, хайдағ палалығ семьяларда, я, кемнің палалары кӧп, мычысы, андағ, чтоб пожар пірее пол парбаан. Кізі харазын узупчатса, всё равно хайди-да ниме итпинче же. А мындағ сигнал пирзе, сразу мағат прай нимес килче. Таштып аймааның устағ-пастаа 2017 чылда сағба пирҷең 28 тиріг аларына ӧӧнедең ахча кӧр салған. МЧС-тің Хакас Республикадағы пӧлиинең хада пірге апарған тоғыс сылтаанда олар социальнай полызығ кирексіпчеткен кізілернің тураларында турғызылғаннар. Улуғ семьялығ чуртапчаң кізілерге, паза пенсионерлерге, арып чӧрчең кізілерге, кинек кізілерге, олар кӧр полғаннар, піс пожарный машиналар килген аразында сығарға маңнанғаннар. Пу чыл пасталарынаң Таштып аймаанда тӧрт ӧрт сых парған. Пылтыр январь айда оларның саны пу ох син полған. Сайларның ӧӧн сылтаа пестерні иртіре одыныбысчатханы. Пӱӱл андағ ӱс кирек таныхталды. Пір ӧрт электричество эмектерінең пасталыбысхан. Ӱреен паза палығлатхан кізі чоғыл. Тура істінде сағба пирҷең тирігні турғызарға пір дее кізі тоғыр нимес. Алғыдығ ниме, посха тузы полар, ниме, узупчазың даа, пірее, может, кин пол парар, пістің, ниме, электричествоның, может, пірее пол парар. Пу сигнализация тоғын килер, и усхан узун. Профилактика тоғызын ӧрт ӱзӱрҷеңнер ле нимес, ідӧк аал чӧптері паза халых пірігістері апарчалар. Сағба итчең тирігні алып алар садығ орыннарын орындағы администрацияда піліп аларға чарир.